Wintan last match khel tur 442 Football Academy jersey var hale KZFA jersey por haten nia game an tran chia khel hmuhnawm tur a be se ni mazul ten ti tu trap maya free kick 4-4 tournament pentona bana da free kick ron peta ta fo la lom ni vo yo mang reng em peka last man in ball for chua tuma mazul ten visit lep hotak Benjamin Maksudnya rempuyete di te rong combine players velam trainer on review dia Benjamin ron tlan hela Rempuya Zolta shot Jadi masuk review mah itu klub Bernard Boya Milo Hansong la ihong them Bernard free kick logo ma fel logo out ball huna o tete teten soda sang trap ma fel kolomi o Jadi mazul teh dede ya oh ma Oke, selalu be.
Tete ball lak lo tu man lo ti tlu vele tlat ta free kick lo chok vele ni ni dia corner muzok dia Benjamin and Daluda. Rumpir. Dia pilih terakhir. Benjamin dah. Tete. Yeah, goal start. Turin kela goal masih Aron kunga. Barna darong kal tui pui view Ampere goal thawa amaro chu penalty lo ham laklo to ni penalty lo free kick zo mo penalty area pona chi mola te ani mon dit lo ka aron score thau nangin fall lo ham laklo to sia free kick pe dona te an dit lo aman free kick ron pe don ni yang rang sia ual kum chuanin over dona lampang akil lampang keeper ding lampang hianin
pe ka lein rol mana ma ro chu som ten chu sak theya tira lu tem thon de so lu lo nu dewa ma zol ten sira rempuya gola Bernard apet silo azar zone ta shet keeper hi leiting ro khoma top corner vela ma pe lo jon har de lega score was score ve san san ne an wat score ve le hal tlat mai KZFA hit hian an siporin basuda 1-1 dar jai pa dar ni tu dar thum kain ga khun zero zero sorry kalau lak sil dar sa ken lama adung clear lo keeper rin samte tlua volan anan appeal de lek mara jo ham lo Bernard an ditluta Bernard bang free kick apel le rempuya pe gawaran strike thaba lên tàu palan mani le mani nge lên pol nen fachi lo lai ka liam te boy pui de ngar ngara tran le thei dona keeper in anata vain an thaka Tega head thei khawp mai bala pe kana vatai mana di corner le shulian va pe thae mazol ten ron tep zewa sang sheta vo yum